Assalomu alaykum. Xayrli kech hammaga. Bugun sizlar bilan makiyaj yechish, вообще yuzni uxut qilishni o'rganamiz. И bu sizlarga такой mini masterclass, har kuni biz uyda qiladigan protsedura. Doim uyga kelganda biz nima qilamiz? Birinchi bo'lib turib makiyajni yechib tashlaymiz. Litsalarda voda bilan kim nima bilan oladi? Kimdir malachko bilan oladi. Hozir menda malachko yo'q. Naqa litsalarni voda bor, biomika. Biomika bu yuzni микробиомларыны, юзны озыны бдасыр, анақалары болады, бактериялары болады, полезный, пайдалы бактерияларыны копайтыручы, специальный микробиомлары бор. Полностью макияж ячамыз. Ой, адны тональдилер кетіп, мана қамасын тазалепті. Яны мицеллярная баданы зор жойы. Мицеллярная вада итиломицеллалар болады, шынгер. Мицеллярный дейлады. Бетта ойна бұл. Ошыңды қараймын. Помадам стойки. Сәрге көрсеткенмен мұ? Ёқым, қалі көрсетмадым оқшайды. Кейінгі видеоларымды көрсетмен. Кейінгі чықырадығанымды. Стойки помада. Етішкі өтмайды. Мицеллерден бірін кеті епті. Шынды қозы кетмайды. Помадам етішке үлгірмасам. Ертіліп кетші қоп кетады. Разница мицеллярная вода, блин, козымдан олишны яқтырмайман макияжымны. Но, мен сені қазыр ішлеткенім вода стойки, чумаса кетмай деген кейін. Жүрмекен біне мицеллярный, блин, етішім керек. Так. Так, ана. Мицеллярный, блин. Ешкенден кем полностью макияжызы сразу, ой, юптешсейз болады мицеллярныйден кем, и оки келлюмвания ишлесейз болады. Мен хоз келлюмвания ишлетамын, чунки макияжны анча кена яхшы кыянман. Шунчун келлюмвания ишлетамын, менде келлюмвания хозыр уйда борыны курсатамын. Так, ботаника сериясында, хотя бір нечті сериядан бор, но... Ең яқшы көргенім ботаника сериясы. Жүді-жүді құйу. Ана. Шу менге бұтын үзім дөшке етады. Ишін оптыр. Мұндай сұрттаманды қозыр қойлап. Ой, көпіріші бошлайапты. Өчір тұрамын. Ана бетім үйіп олдым. Бетім үйгенден кем, ендай суыда ұқтышылман бетім дәген ортықчаны. Ортықша су менімде керек емес, күздәге. И дойым тоник үшілдіпімі, шу зақпатты әмін құқытып отырмасты. Бат көп сұрттыген макияжын кетішке бары бақ кетады. Менді тоникім қамаген. Мен айсиул тоникін жүді-жүді әкші көремін. Шын үшін мен термальная вода үшілдіпімі қазыр. Бұл фаберлик сериясығын, платинум сериясығын термал су. Хеч қана қойда тоник қомапты, видео аламан дегенімді. Так. Что-то ишлемепті. Ой, майлы. Шынов сепішке ишлемепті. Мен сепіля деген тоникларын ұқтырамын. Суыны озгене қойып. Бұл тоник. Бұл жүздегі намикіні ұшлап тұрады. Хамма бақта бен шылтады. Декен менімде менге бақта керемес. Мен... Мүнче йоқмайды бақта іштетіш, мен қолымына қыла беремін. Көп тоник кетсін, яңгізі қоламан дейді. Агер сіз тоникнен эконом расход қымақшы болса, сіз албат тоник бақта бұл сұртсіз болады. Ана тоник сұртты, и орқасыдан крем сұрттаман, яңгі олдым, увлажняющий лав сериясыдан. Танан емшек байды, ічті ланалин йоғы бар екен. Ой, да, ланалин йоғы. Қозычоқларыны юнгеді олына деген специально қымат мой. Оламанда озгені сұрттама. Бұл яңге олдым, бірінші сұрттып көрішім бұл кремні. Чүнке башқа ондан олденге кремім түгеп қолды. О, викенд сериясын еді, пүшті сери. Бұл тананы компьютерді ешленгенден кейін чарчата деген борғы. Тананы чарчата тез қарытады компьютерлер. Үшінді. Моялаучи еді, зор чарчоқларына олады, и тананы өзіне биоритмі, биосоғытларын тоғырлар еді. Чөнке қарқылы
гаджетларымыз, телефонларымыз, ноутбукларымыз жүзге жаман тасыр қылады. Ой, көзлерім. Мен көз атрофиге кремді қамшыдым, но увлажняющий крем обязательно қырын қолып кетерді. Айнке қолып қолыпты. Мені танам комбинированный. Базада йоғли, базада құрып болады. Базада күттеліп, ұлтты кеткен құрып болып кетады. Шынучу мен қар сафар өзімі үйісімге тұғырлап нәрсе ішетім. Йоғли болып кеткенде келі ұмывайне ішетім. Мысалым бүгін кедейді. Сұқынларда үйіс йоғланып кетеді менді. Үйісім құрап кетішін бошлененде. Мен молочку ішетім. Крем менді дойым ұлажнеюші болады. Азидарым, менді мұнашынаға қарқынге ритуал бұл. Кеч құрынге макияжын етші білад. Ертілі бесі қарғаным бетімді юбіп, чайып, тоник сепіп, крем сұртып кетерім. Агер сіз көз атрофыдаге крем ішілдісіз, бұртенші бармағыз білан, секен-секен көз тагеріге ұрып-ұрып-ұрып. Доқ. Кремларыны сіңдіріп оласыз. Обязательно бұртенші бармағыз оласыз. Емді олдегені қорсыз. Юзіс маза қылады, микромассаж болады. Но мені өзімді бұныға қыбатырышке вақытым ек. Мені жынан қылып. Тынық юз болады, кен кетеріз. Агер макияжыз ешмесейіз, юзізді құсымзырлар пайда болады. Шын үлтім макияжын етшіке органик, идайым кетшіке крем сұртып қойш керек. Күндізгем сұртыш керек, күндізге крем бұл хымойы. Сізге елқан болса, класс қойын, подписка болын, сауаларыз болса берің, бұйыса мені қар күнге ұқодым еді. Сүрек үшін ұзыр зорайман. Барыча, қандай болса, шында қалай бұйда, сіз үшін видео алдым. Майлы сізіне лайк, подписка ва комментарийлеріңізді қолдырың.